keperluan dan hajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu disyariatkan kita berdoa. Hajat dan keperluan seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala, bahkan setiap makhluk, bukan hanya mukallaf jin dan manusia, tetapi seluruh makhluk itu memerlukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Hanya daripada sekian makhluk yang perlu kepada Allah terbagi kepada dua bahagian. Ada makhluk yang mukallaf dan makhluk yang tidak mukallaf. Makhluk yang mukallaf maksudnya yang diberi akal dan juga baligh adalah manusia dan jin. Makhluk yang tidak mukallaf adalah makhluk yang tidak bergerak seperti manusia, yang tidak punya keistimewaan seperti manusia, gunung ganang, binatang, langit, bumi. Semua makhluk yang tidak mukallaf seperti manusia, tak ada kelebihan yang Allah beri kepada seperti Allah beri kepada manusia, yaitu akal fikiran. Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang manusia sebagai makhluk mukallaf, ya ayuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Wahai sekalian manusia, kamu semua fakir kepada Allah. Alif lam di sini ayuhan nas lil jins, yang kepada seluruh manusia, mau kaya, mau miskin, mau sehat, mau sakit, mau laki, mau perempuan, mau tua, mau muda, tanpa terkecuali. Antumul fuqara, kamu semua fakir. Kelebihan yang ada pada manusia, pada kekayaan, kekuatan, bukanlah ia datang daripada manusia itu, tetapi itu satu pemberian yang kalau diambil oleh Allah dalam sesaat tak boleh buat apa. Manusia bila diambil kesehatannya oleh Allah tidak boleh berbuat apa-apa kecuali cari dokter untuk kasih sembuh. Bila tak berjaya dengan dokter, cari alternatif. Bila tak ada alternatif, buat apa saja dia ingin mencari kesembuhan, ia menunjukkan kelemahan yang ada pada dirinya. Antumul fuqara'u ilallah, kamu semua itu fakir kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu orang yang merasa dirinya mampu karena diberi apa kelebihan dari Allah Subhanahu wa taala, dia merasa mampu tanpa Allah, adalah orang yang sombong. Di dalam kita merasa perlu dan fakir kepada Allah, maka manusia di sini berdoa dan meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam permintaan ada beberapa sikap yang ada pada manusia. Ada kalanya manusia bila meminta memaksa untuk diberi, dan kalau tidak diberi dia komplain. Ada manusia yang kalau meminta, kalau sudah perlu kepada Allah meminta, dan bila meminta dia menghalalkan segala cara untuk dapat. Ada manusia yang kalau perlu kepada Allah dia minta, yang kalau tak diberi dia akan buruk sangka dengan Allah Subhanahu wa taala, atau dia marah pada Allah Subhanahu wa taala. Ada manusia yang meminta tidak mengenali kata tak mau, ditolak permintaannya. Permintaan seperti ini adalah permintaan orang-orang yang tak mengenali adab dalam meminta dan merayu kepada Allah Subhanahu wa taala. Ingat bahwasanya Allah itu adalah Tuhan, bukan tempat untuk kita perintah dia apa yang kita mahu. Dia Tuhan. Dia yang maha memerintah. Dia yang maha menentukan. Dia yang maha memberi dan dia juga maha tidak memberi. Al-Mu'ti, Allah yang maha memberi. Al-Mani' yang mencegah juga Allah. Yang memberi manfaat adalah Allah. Yang mengizinkan dengan takdirnya terjadi mudarat juga Allah Subhanahu wa taala. Tak ada siapa yang mempengaruhi Allah pada pemberiannya atau tidak memberi. Bila manusia menyikapi permintaan kepada Allah dengan cara yang pertama tadi, maka dia sudah tidak memahami adab di dalam berdoa. Oleh sebab itu dikatakan la tastabti' minhun nawal. Kamu jangan merasa terlambat, jangan menganggap adanya keterlambatan
pemberian dari Allah Subhanahu wa taala bila kamu minta tidak diberi. Di dalam Al-Qur'anul Karim ada berbagai macam permintaan yang diminta oleh para anbiya, dan ada yang diberi cash, ada yang diberi setelah dia wafat, ada yang diberi nanti di akhirat, dan ada yang tidak diberi permintaannya. Walaupun yang meminta itu Nabi, tak ada siapa yang memaksa Allah Subhanahu wa taala untuk memberi atau tidak memberi. Nabi Isa minta kepada Allah Subhanahu wa taala, katanya anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka. Ya Allah, turunkan kepada kami makanan daripada langit untuk kami jadikan hidangan. Dalam surat Al-Quran dinamakan surat Al-Ma'idah, hidangan, menceritakan tentang hidangan yang turun daripada langit disediakan oleh Allah untuk Bani Israel. Nabi Isa minta diberi cash. Baginda Rasulullah minta hujan, turun hujan saat itu juga, pemberian cash. Ada permintaan yang diminta dalam kondisi yang diminta itu, kalau ikut hukum akal, perkara itu mustahil. Tetapi kalimat mustahil ini hanya ada pada manusia, dia tidak pada Allah Subhanahu wa taala. Nabi Zakaria dalam usianya sudah lanjut, istrinya mandul, yang diminta zuriyah. Kira-kira apa yang membolehkan dia secara normal untuk mendapatkan permintaannya itu? Sudah tua yang tidak mampu, dan yang kedua istrinya mandul. Satu daripada dua ini sudah menjadi sebab yang kuat untuk menghalang dia mendapatkan zuriyah. Apatah lagi kedua-duanya. Lebih daripada itu, istrinya pun tua juga. Allah berfirman, wa aslahna lahu zaujah. Kami sehatkan istrinya, disembuhkan daripada penyakitnya, sehingga boleh mengandung dan boleh melahirkan, dan diberi nama Yahya. Al-Quran menceritakan juga tentang doa yang secara zahirnya itu mustahil, tapi ia tidak mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala. Ada permintaan yang diminta di dalam Al-Quranul Karim oleh Nabi, tapi dikabulkannya Nabi itu sudah tiada, sudah wafat nabinya. Permintaan Nabi Ibrahim alaihissalam kepada Allah Subhanahu wa taala, Rabbi ij'al hadza Rabbana wab'ats fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa yuzakkihim. Selepas bangun Ka'bah, katanya, ya Allah, utuskanlah di tengah-tengah mereka ini seorang nabi daripada kalangan mereka sendiri, yang membacakan ayat-ayat-Mu, mengajarkan kitab dan juga hikmah, serta mensucikan hati dan jiwa. Permintaan itu dikabulkan dengan diutusnya Nabi Muhammad SAW ribuan tahun setelah wafatnya Nabi Ibrahim alaihissalam. Tapi tetap doa itu dikabulkan juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau ikut lambat, tak nampak Nabi Ibrahim. Ada permintaan yang tidak dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada 3 permintaan yang diminta oleh baginda Rasulullah SAW. 2 daripada 3 diterima, 1 daripadanya tidak. Nabi minta, ya Allah, janganlah engkau adab umatku daripada adab yang turun daripada atas yang menghancurkan semua. Katanya, aku terima. Ya Allah, janganlah engkau turunkan adab daripada bumi yang boleh membinasakan semua umatku. Katanya, aku terima. Ya Allah, janganlah engkau hukum umatku dengan pertelingkahan, perpecahan dan perselisihan. Kata Allah, itu ketentuan yang akan terjadi kepada umatmu. Dan dalam hal ini ada doa yang cash dikasih, ada doa yang zahirnya mustahil tapi dikasih juga, ada doa yang dikasih di dunia setelah wafatnya yang berdoa, ada yang tidak diterima dengan hikmahnya, ada yang disimpan oleh Allah Subhanahu wa taala nanti di akhirat. Intinya macam-macam pemberian yang diberikan oleh Allah
innal ata imdaduhu mutanawwi'un ya husna hadzakal atal mutanawwi'i. Kata Imam Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habashi, sesungguhnya pemberian itu bentuknya macam-macam. Tidak semestinya pemberian itu sesuai dengan apa yang kita minta. Kadang-kadang pemberian itu adalah dengan tidak diberi. Sesungguhnya sebaik-baik pemberian adalah yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala walaupun dalam bentuk tidak diberi. La tastabti' minhu an-nawal. Janganlah kamu sekali-kali menganggap keterlambatan satu pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasulullah bersabda, "Sallallahu wa anta muqinun bil ijabah." Berdoalah kamu kepada Allah dalam keadaan kamu yakin doa kamu itu dikabulkan. Nabi mengajarkan kepada kita adab dalam berdoa itu yakin kabul. Memahami yakin kabul bukan kita memahami makbul itu kalau diberi sesuai dengan yang kita minta. Tidak. Makbul itu doa yang diterima oleh Allah dan diberi mengikut dia punya suka, ikut kehendaknya. Yang kadang-kadang doa orang itu dimakbulkan walaupun tidak diberi. Walaupun tidak diberi. Ada kalanya orang meminta sesuatu kepada Allah Subhanahu wa taala tidak diberi karena Allah sayang kepada dia. Yang kalau diberi dia boleh telajak. Yang kalau diberi dia boleh menyimpang. Yang kalau diberi dia boleh makin jauh dari Allah. Jadi tak diberi supaya dia dengar terus merintih doa mengharap kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang tahu adalah Allah Subhanahu wa taala. Contoh yang mudah dalam Al-Qur'anul Karim juga seorang suami istri yang menginginkan adanya zuriyah dan dapat pun zuriyah itu, namun akhirnya anaknya itu dibunuh oleh Nabi Khidir. Budak kecil main, Nabi Khidir pergi bunuh budak itu. Yang dinanti-nanti sekian lama. Allah memberitahukan hikmah di sebalik yang berlaku. Kalau ammal ghulam fakana abawahu mu'minaini fakhashina ayurhiqahuma tughyanan wa kufra. Itu budak kalau membesar dia boleh menyebabkan kekufuran kepada ibu bapanya yang beriman. Karena kasih sayangnya orang tua itu kepada anak, itu anak boleh menjadi sebab mempengaruhi orang tuanya menyimpang daripada iman. Jadi dibunuhnya itu anak oleh Khidir, perintah dari Allah Subhanahu wa taala untuk menyelamatkan ibu bapanya yang ingin anak. Yang ingin anaknya hidup, yang ingin anaknya membesar, yang ingin anaknya dewasa. Tapi kembalinya itu kepada orang tuanya yang menginginkan yang terbaik untuk anaknya, justru sebaliknya. Allah berkehendak untuk ibu bapa ini diberikan yang lain daripada anak itu, yang katanya dalam sejarah setelah mereka berdua redha dengan ketentuan Allah seperti itu, diberikan oleh Allah zuriyah yang daripada zuriyahnya ramai daripada para anbiya yang diangkat menjadi nabi oleh Allah Subhanahu wa taala daripada dua pasangan ini yang redha dengan diambil apa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. La tastabti minhu an-nawal. Jangan kamu menganggap keterlambatan satu pemberian daripada Allah, akan tetapi tengoklah rasa keterlambatan pada diri kamu, wujud al-iqbal, untuk kamu sentiasa redha dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Yang itu kamu kena segera, yang itu kamu jangan terlambat. Jangan kita sudah minta kepada Allah Subhanahu wa taala lalu tak kunjung tiba pemberian, kita pun komplain, kita pun tanya, kita pun juga buruk sangka, kita pun sudah lama berlalu kita punya rasa sifat yang tidak baik kepada Allah, sudah lama baru sadar, iya ya mungkin ada hikmahnya. Lambat Anda meyakini begitu. Time tidak diberi itu kita harus bagaimana? Ada hikmahnya. Minta sehat tidak diberi, ada hikmahnya. Minta kaya belum dapat juga, ada hikmahnya. Minta solve problem tak selesai lagi, ada hikmahnya. Intinya kalau ini kata orang awam,
Kalau mengatakan iblis itu minta kepada Allah dikasih, kita kan orang beriman minta kepada Allah tak dikasih. Iblis itu minta panjang umur dikasih oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayo orang beriman kepada Allah, sujud kepada Allah, menyebut nama Allah Subhanahu wa taala, percaya kepada Allah Subhanahu wa taala, tak akan minta tak dikasih. Cuma pemberian itu adalah bermacam-macam. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan kepada kita dawamul iqbal, istiqamah dalam redha, dalam menyikapi adab meminta dan berdoa kepada Allah, dan peluang untuk memperbanyak berdoa di bulan Ramadan. Doa orang berpuasa mustajab. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala mustajabkan doa kita. Di dunia dimustajabkan, di akhirat dimustajabkan, di barzakh dimustajabkan, di syurga dimustajabkan. Amin Allahumma amin. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا قلت لصاحبك والإمام يخطب يوم الجمعة أنصت فقد لغوت ومن لغى فلا جمعة له. Maksud hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang berkata-kata ketika khatib sedang berkhutbah, walau berkata diam sekalipun, nescaya tiada pahala Jumaat baginya. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'ala salah, hayya 'ala salah, hayya 'alal falah. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu
وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على دربه إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله قال الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidang Jumat yang dirahmati oleh Allah, marilah kita bersama-sama meningkatkan kualiti ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa, melakukan segala apa yang diperintah dan meninggalkan segala apa yang dilarang. Allah menjanjikan jalan keluar pada setiap permasalahan bagi orang yang bertakwa. Allah menjanjikan kabul pada ibadah orang-orang yang bertakwa. Allah menjanjikan keamanan di dunia dan juga di akhirat bagi orang-orang yang bertakwa. Dan Allah melazimkan hambanya untuk berbekal dengan takwa, untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin sidang Jumat dirahmati oleh Allah, tajuk khutbah pada hari ini Al-Quran, kitab petunjuk penuh mukjizat. Hadirin sidang Jumat dirahmati oleh Allah, Al-Quran firman Allah Subhanahu wa ta'ala yang dipenuhi dengan petunjuk dan hidayah, memberikan jaminan bagi mereka yang mengikutinya keselamatan di dunia dan juga di akhirat, serta keamanan, kesejahteraan dan juga ketentraman. Berapa ramai mereka yang berada dalam kesesatan mendapatkan petunjuk dengan Al-Quran. Berapa ramai orang yang jahil menjadi alim dengan Al-Quran. Berapa ramai orang yang berada dalam kegelapan, ia mendapatkan cahaya iman dengan Al-Quran. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam Al-Quranul Karim, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, Inna hadzal Qur'an yahdi lillati hiya aqwam. Sesungguhnya Al-Quran ini memberi petunjuk kepada orang-orang kepada jalan yang lurus. Oleh sebab yang demikian, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam bersabda, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Sebaik-baik kamu yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya. Diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala selama 23 tahun kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bermula daripada beliau berada di Gua Hira, menerima firman Allah Subhanahu wa taala, Iqra, untuk memulai perjalanan dakwah dan pendidikan serta mentarbiyah dan mengubah masyarakat daripada kejahilan kepada ilmu, dari kesesatan kepada petunjuk, dari keterbelakangan kepada tamaddun. 23 tahun ayat Al-Quranul Karim diturunkan oleh Allah untuk berhadapan dengan pelbagai macam masalah, kes, baik itu masalah pribadi, keluarga, masyarakat secara keseluruhan, baik itu berhadapan dengan masalah pemikiran atau emosi dan lain-lain permasalahan yang ada pada zaman jahiliyah. Nabi memerlukan 23 tahun untuk berhadapan dengan pelbagai macam masalah. Bukan hanya masalah itu diselesaikan di zamannya, tetapi ia menjadi satu solusi kepada permasalahan di setiap zaman. Oleh sebab itu dijadikan Al-Quranul Karim sebagai mukjizat yang kekal dan ditinggalkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam untuk umatnya. Dengan datangnya bulan Ramadan al-Mubarak, yang ianya adalah merupakan bulan yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala, turunnya Al-Quranul Karim untuk menambahkan kemuliaan dengan kemuliaan. Ramadan mulia, Al-Quran mulia, dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala turunnya Al-Quran di bulan yang mulia,
supaya terhimpun segala kemuliaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala pada Al-Qur'anul Karim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bulan Ramadan adalah bulan diturunkan Al-Qur'an sebagai petunjuk dan pemisah antara yang hak dan juga yang batil. Hadirin sidang Jumat dirahmati oleh Allah. Selain Al-Quran ini menjadi kitab bacaan untuk mendapatkan pahala, namun Al-Quran juga adalah merupakan kitab ilmu untuk memberi petunjuk dan diamalkan. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam bersabda, barang siapa yang menjadikan Al-Quran ada di hadapan, yakni diikuti, maka ia akan membimbingnya ke syurga. Dan barang siapa yang menjadikan Al-Quran di belakang, yakni ditinggalkan, tidak diikuti, maka ia akan menjadi sebab kepada orang itu ke neraka, wal-iyadu billah. Al-Quranul Karim diturunkan dengan penuh keajaiban. Al-Quranul Karim diturunkan dengan penuh rahasia dan makna, menjamin keselamatan dan kesejahteraan, ketentraman manusia dalam hidup yang singkat ini. Turunnya Al-Quranul Karim digambarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, law anzalna hadzal qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah wa tilkal amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Kalau kami turunkan Al-Quran ini ke atas gunung ganang, maka kamu akan melihat gunung ganang itu khusyuk dan pecah karena takut kepada Allah. Demikian perumpamaan-perumpamaan yang kami berikan untuk manusia agar supaya mereka bertafakkur. Tuntutan pada Al-Quranul Karim at-tafakkur. Itulah yang diungkapkan oleh Siti Aisyah ketika ditanya oleh sahabat setelah wafatnya Rasulullah. Katanya, wahai Ummul Mukminin, apakah kisah yang paling menakjubkan engkau bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? 11 tahun atau 10 tahun hidup bersama dengan baginda Rasulullah, ditanya apa yang paling menakjubkan kamu tengok pada Rasulullah? Sambil menangis Siti Aisyah menjawab, apa yang tidak menakjubkan pada beliau? Semua yang saya tengok adalah sangat menakjubkan. Namun yang menarik perhatian saya, di satu malam beliau bangkit dan pergi berwudu, lalu salat dan menangis pada salatnya. Lama beliau berdiri membaca Al-Quranul Karim sehingga titisan air mata membasahi tempat sujudnya dan juga membasahi kain yang menutupi kakinya karena derasnya tangisan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehinggalah beliau mendengar kumandang azan daripada Bilal, keluar untuk mengimamkan salat subuh. Kesan air mata masih membasahi wajahnya. Bilal bertanya, ya Rasulullah atabki? Wahai Rasulullah, engkau menangis? Katanya baginda Rasulullah menjawab, wahai Bilal, semalam diturunkan kepada saya ayat-ayat, celaka orang yang membaca kalau tidak bertafakkur. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Sampai 10 ayat terakhir surat Ali Imran. Ayat ini turun pada malam tersebut. Komen Nabi pada ayat ini, celaka orang yang membaca jika tidak bertafakkur. Dituntut pada bacaan Al-Quran at-tafakkur, dituntut pada bacaan Al-Quran at-tadabbur. Jika tidak, apa pertanda daripada tangisan Rasulullah ketika membaca Al-Quranul Karim? Jika tidak, apa pertanda baginda Rasulullah bila membaca Al-Quran dan lalu kepada ayat-ayat tentang syurga, dia mohon syurga. Bila lalu pada ayat-ayat menyebutkan tentang neraka, beliau berlindung kepada Allah daripada api neraka. Bila lalu kepada ayat-ayat yang menceritakan tentang akhlak-akhlak yang mulia, beliau berharap punya akhlak yang mulia. Bila berlalu kepada ayat-ayat perintah untuk menangis, beliau menangis, berinteraksi dengan Al-Quranul Karim seakan-akan berdialog dengan Allah Subhanahu wa taala. Umat ini memerlukan
satu hubungan yang mesra dengan Al-Quranul Karim selepas membacanya, yaitu dengan bertadabbur dengan Al-Quranul Karim. Demikian tuntunan yang diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam di dalam Al-Quranul Karim. Hadirin sidang Jumat dirahmati oleh Allah, Al-Quran juga kitab tarbiyah. Quran kitab untuk mendidik. Quran adalah kitab untuk mengajar. Quran adalah untuk merubah identiti seseorang sebagai seorang biasa menjadi muslim yang memberi manfaat kepada seluruh umat. Bukankah bangsa Arab yang terkenal dengan bangsa yang terkebelakang? Bukankah dahulu bangsa Arab terkenal dengan bangsa yang saling berbunuh sesama sendiri disebabkan perkara-perkara yang remeh-temeh? Bukankah bangsa Arab yang tidak memiliki ketamadunan pada masa itu berubah keadaan mereka menjadi bangsa yang berilmu, menjadi bangsa yang disegani, menjadi bangsa yang memimpin dunia? Apa yang memberikan mereka perubahan yang luar biasa itu selain daripada Al-Quranul Karim sebagai mukjizat yang kekal diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Di antara contoh-contoh Al-Quran yang memberikan sentuhan perubahan kepada mereka yang bertadabbur dan bertafakkur adalah perintah Allah Subhanahu wa taala kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda ketika berhadapan dengan satu permasalahan. Dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, "Wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati ay yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna ay yaghfirallahu lakum wallahu ghafurur rahim." Jangan sekali-kali mereka yang diberi kelebihan harta dan rezeki bersumpah untuk tidak memberi kepada kaum kerabat dan juga orang-orang miskin serta orang-orang yang berhijrah di jalan Allah. Hendaklah mereka memaafkan, hendaklah mereka melupakan. Tidakkah kamu mahu mendapatkan pengampunan dari Allah? Sesungguhnya Allah Maha Mengampun dan Maha Mengasihi. Ayat ini diturunkan oleh Allah kepada baginda Rasulullah atas peristiwa yang terjadi kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Beliau bersumpah untuk tidak memberikan sedekah kepada keluarganya yang menyakitinya. Bernama Mistah, yang menuduh kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq dan juga putrinya, atau menuduh kepada Siti Aisyah bahwasanya Siti Aisyah ada hubungan sulit dengan orang lain. Siapa yang tak tergores dan terluka dalam dengan tuduhan itu? Siapa yang tidak marah dengan tuduhan seperti itu? Siapa yang tidak beremosi dan ingin menghukum kepada orang yang berbuat fitnah yang cukup dahsyat dan memalukan itu? Ia berlaku kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Mistah yang tergelincir kepada fitnah itu adalah kerabat Sayyidina Abu Bakar yang rezeki dan nafkahnya ditanggung oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Sayyidina Abu Bakar sebagai manusia yang beremosi atas perbuatannya, maka dia bersumpah, demi Allah, saya tak akan beri lagi sedekah dan bantuan kepadanya. Turun ayat menegur kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Jangan sekali-kali orang yang diberi kelebihan harta bersumpah untuk tidak memberi kepada kaum kerabat atau orang miskin atau orang-orang yang berhijrah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Maafkanlah dia, lupakanlah kesalahannya. Kamu tidak mahu mendapat ampun dari Allah Subhanahu wa taala dengan memberi, dengan memaafkan, dengan melupakan kesalahannya. Hadirin sidang Jumat dirahmati oleh Allah. Ayat ini mentarbiah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Ayat ini ingin menguji sejauh mana kehendak kita boleh kita korbankan demi untuk mematuhi kehendaknya Allah Subhanahu wa taala. Daripada peristiwa ini, Sayyidina Abu Bakar marah dan beremosi dan berkehendak, bahkan dilaksanakan kehendaknya dengan bersumpah untuk tidak memberi.
Namun Allah memerintahkan kepada Sayyidina Abu Bakar untuk memberi dengan jaminan dan janji. Tidakkah kamu mahu mendapat ampun daripada Allah? Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq yang diuji dengan ujian yang sangat berat tentang dirinya, tentang keluarganya, tentang marwahnya, dan juga tentang hubungannya dengan kerabatnya. Maka di sini yang menjadi solusi kepada permasalahan yang dihadapi oleh beliau adalah Al-Quranul Karim. Akhirnya beliau akur dengan ayat tersebut dan mengatakan, bala, ya saya mahu mendapat ampun dari Allah. Digantikan sumpahnya dengan kafarah, yakni dengan membayar kafarah sumpah. Kemudian disambung pemberian kepada Mistah, dimaafkan Mistah, dilupakan kesalahannya semata-mata untuk mendapatkan pengampunan dan offer serta tawaran yang ditawarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sidang Jumat dirahmati oleh Allah, demikian Al-Quranul Karim mendidik emosi, mendidik cara berfikir dan menjaga institusi kekeluargaan walaupun berhadapan dengan mereka yang suka menyakiti dan mengganggu ataupun juga melukakan perasaan dan hati. Hadirin sidang Jumat dirahmati oleh Allah, seorang lelaki datang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada baginda Rasulullah, ya Rasulullah, saya ada keluarga, saya berbuat baik kepada dia, dia tak berbuat baik pada saya. Saya sambung silaturahim dengan dia, dia tak sambung kepada saya. Setiap saya berbuat apa-apa yang baik, dia tak buat yang sama seperti saya. Bagaimana menurutmu wahai Rasulullah? Ingin mendapatkan ruang daripada Rasulullah, buatlah sama seperti kerabatmu. Harapan itu yang diharapkan oleh si penanya. Namun baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah sentiasa akan membantu dan membela kepada kamu selagi kamu terus kekal istiqamah bersikap demikian kepada keluargamu. Hadirin sidang Jumat dirahmati oleh Allah, pendidikan Al-Quran dan tarbiyah membimbing kepada kita untuk meraih apa yang Allah sediakan dan janjikan, dan juga bersedia untuk berkorban apa menjadi keinginan kita demi mematuhi keinginan Allah Subhanahu wa taala. Inna hadzal Qur'an yahdi lillati hiya aqwam. Sesungguhnya Al-Quran ini memberi petunjuk kepada orang-orang yang memberikan petunjuk kepada orang-orang yang mengimaninya atau mematuhinya. Sayyiduna Imam Syafi'i mengatakan, ada satu surat di dalam Al-Quranul Karim, kalau tak ada dalam Quran kecuali satu surat itu sahaja, sudahlah memenuhi untuk kita mendapatkan petunjuk. Dalam Quran ada 114 surat. Kalau satu ini saja sudah turun mencukupi kepada keperluan manusia dalam hidup. Surat apakah itu? Imam Syafi'i menjawab, surat Wal Asr, yaitu perintah daripada Allah Subhanahu wa taala untuk beramal saleh. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan petunjuk kepada kita dengan Al-Quranul Karim, yang di bulan turunnya Al-Quranul Karim bulan Ramadan. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita golongan orang-orang yang rapat dengan Al-Quran, membaca Al-Quran, bertafakkur akan Al-Quran, bertadabbur akan Al-Quran, dan menghayati serta mengamalkan Al-Quran. Amin Allahumma amin. Inna ahsanal kalam kalam Allahil Malikil Allam. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadil muhtadun wa idha quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. وقال تعالى فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. Alif Lam Ra, ini ialah kitab Al-Quran. Kami turunkan dia kepadamu wahai Muhammad supaya engkau mengeluarkan umat manusia seluruhnya dari gelap gulita kufur kepada cahaya iman dengan izin Tuhan. Mereka berada di jalan Allah yang Maha Kuasa lagi Maha terpuji. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim.
أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدينا ولوالديكم فاستغفروه من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك بحرمة هذا اليوم المبارك أن تكشف عنا كربتنا وأن تغفر لنا ذنوبنا وأن ترزقنا من حيث لا نحتسب